Aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan na at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man antimong tune mung anak a tapat. Panalangin. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging Indu mi, ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian anggang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan, maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami king alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pagibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing divinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman dara ke king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake a naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnovena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mi ka sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusu kapakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaliligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning pamanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la't sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Ya nasa. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsadya kami antimo ika king panyatang nang Kristo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin naman mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tarayan at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing belawan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanuman a tutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad tamung meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanuman kekeng kailangan. Ya nasa. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka naman alang anggang saup. Ngening mingatmu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan. Ban kanita, kapilan man, daptan mi ing kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita, king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Ya nasa. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu. Para kekami, abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binye mu kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sana ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamalitan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga, ya nasa. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. paggatpanapun pu kekatamu ngan. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki anting karelang familia, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Lisa Nulud, Sian, Carlian and Luan Dizon, Bobet and Lenny Cruz, Miguel Cruz, Maria Teresa Pineda, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, BM Mylene Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius and Victorio Ducut, Andrew and Hermisa Maninang, Avelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Laniel Gosum, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Al and Lisel Vitug, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Faharit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, Jeronimo and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lizelle Sapanta, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sophia Adriel Faharit, BNP Choir family, Braulio, Abreta, Raymar, Ralph, John Romel, Reniel and Rodenel Manlutak, Juanita and Melissa Serrano, Jamie, Jasmine and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Malig, Randy and Maitoni Febrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michael and Miguel Cuenco, Maricar and Kim Mariano, Yuan and Marcial Mariano, Sikat and Almario family, Rodenel, Carlota, Zephanie Blair Manlutak, Ricardo Cuenco, Natalia Garcia, Honor Serrano, Sel Ocampo, Marley Bustos, Lilia Isip, Juliet Alfonso, Meng De Leon, Aurora Guanlao, Senya Evangelista, Willie and Nena Gosum, Juanito and Maribel Kayanan, Joel and Medi Noble, Lito and Mel Bacani, Joel and Susan Manlutak, David and Marley Bustos, Paul and Sel Ocampo. Para king wedding anniversary di Willie and Nena Gosum. Para king birthday da ri Alicia Kayanan, Jasmine Minaves, Karen Bautista, Miguel Angeles Jr., Carol Pinlac, BJ Manlutak, Christopher David, Christine De Leon, Junior Felix, Mary Chloe Mahia. For the successful surgery of Marita Paule. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise Ellery Schultnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Ubarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Alfredo Jr. Kayanan, John Alfred, April, AJ, Aliana Marie and Anika May Kayanan, Alian and Kylie Lasco, Angelo Minaves, John Mark Lasco, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Mark Abarde, Lisel Precious, Ella Kauleng, Ching and Divine Clemente, AC and Jonah Soriano, Sina Yvonne Lasatin, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Justin Hinco, Abner Eugene Gosum, Leo Chris and Ruth Manlutak, Minerva Conrado Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilio, Jennifer and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, Junsen Paul and Jean Patrick Pasion, Rowena Pasion, Maria Fatima Dorado, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jaycivon and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Rodel and Arceli Garcia, Mark Henner, Jerry and Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatos, John Paul Isaac, Nova, Niel and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Santos Sali, Lori Manabat, Patrick J. Serrano, Albina Sikat, Bobby Albert and Shirley Yano, Froilan Dalit, Jari Kent, Jasper Andre Lampasa, Janet Christopher, Clarice Faye, Frey Andre and Hilary Kauleng, Ralph, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Arceli, Rodel and Prince Garcia, James and Elisa Santiago, John Dominic Bungay, Roel Biasbas, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey Reyes and family, Alma Gosum. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jimmy Huco, Corazon Bitug, Teresita Zarasa, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Attorney Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonio Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Eden Marcos Lopez, Jenny Fernandez, Terry Davis, Josie Hinco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lizelle Vitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Lucia Flores, Dorita Paguntalan, Vilma Reyes, Gerald Michael Kauleng, Jerome MacDonald, Elena Lacson, Rafaela Celestia Flores, Daniela Ocampo, Flaviano, Reynaldo and Danilo Lorenzo, Maki Derek Sibu, Crescencia Cuenco, Ramon Tuason, Louis Gozum. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelina, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Julian, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Piping Bituin, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Tess Lasco, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Susana, Ricardo, Jose, Poleng, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elfreda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Taner, Tyler, Alfredo Senior, Adelaida, Alicia, Marisa David, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Ferminia, Pedro, Godofredo, Marcial, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Myra, Pablo, Jimmy, Ernesto Junior, Aurelio, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie, Nico, Crisanta, Roxanne, Lydia, Paule, Caleb Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Doroteo, Dorotea, Santiago, Michael, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernardita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Columbina, Magdalena, Albert, Estrella, Rafi, Rogelio, Lourdes, Lucila, Lorenzay, Marcelito, Carlos, Socorro, Erlinda, Bernadette, Louie, Melania, Francisco, Custodio, Irenea, Trinidad, Romeo, Ramon, Jose, Ligaya, Marieta, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Wendy, Marilu, Miguel Agosum, Francisco, Armando, Anthony, Sofia, Wigberto, Bernadette, Nica, Raquel, Kervy, Marciana, Gregorio, Josepina, Francisco Giao, Bening Santiago, Robert Coronel, Severina, Roberto Bolos, Pablo, Pining Estrella, Elvira Sikat, Salvador, Clarita, Antonio Yutok, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang alang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu kaniting Miyerkules king kaduang Domingo ning karaniwan ning Adviento. Aldo Miyerkules, aldo pamanyawad saup, lalung-lalu na king Indung Virgen Maria. Ngeni mu naman pung aldo, pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang San Ambrosio, metung a obispo at pantas ning banal a kapulungan ning Dios. Kapamilatan ning panalangin ning Nuan a Virgen Maria, ing Immaculada Concepcion, at alimbawa nang San Ambrosio, atuklasan ta sana ing kabiasnan at kabanalan, ban miras tamu king kaganapan ning bie. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala retang dakal a beses a mepagal tamu king pamanyalpantaya king Dios. Mepagal tamu king pamanyaup karing aliwang tau, at mepagal tamu king pamanintindi karing sarili tamung daralanan a kasakitan. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, ban sumulung ing kekatamung kapibabatan, angga king idala na katamu king Dios king bie alang angga. Ginung Jesus, ikang memili kang San Ambrosio ban maging metung karing makatwa ning banal a kapulungan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang tikyan a bakas San Ambrosio king keyang pamanaral at makayagyag alimbawa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang minye king gelingan at kabiasnan San Ambrosio, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binye me king kekang balayan i San Ambrosio, anting metung a doktor, pantas ning kasalpantayanan Katolika, at pigkaluban ming sikanan misundu king sagradu nang katungkulan, kambe ning alang tigatig a tepangan. Gisingan mu busal mi ring lalaking kalugud-lugud king pusu mu, a matenakan at mitmung kabiasnan mamuntukan king kekang balayan. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kaninu ya malyaring apakilimpi ing Dios a banal? Atin pa waring aliwang anti ya? Talanga kayu banua, ninu ing linalang karing akakit yung batuin? Ya itang karela tatayid, lulwal anting kawal. Balu na nung nu la anti karakal, at ausan ne ing balang metung king keyang lagyu. Uli ning degula na ning keyang upaya, kapilan man karela alang mawala metung man. Israel, bakit ngeni tututul ka king ing Ginu e na la balu ring problema mu, o ala yang masabal king ustisyang mangaintulid keka? E mu wari balu, e mu pa wari dimdam, ing Ginu ya ing Dios a alang kawakasan, ya ing linalang king meto sikluban. E ya mapapagal, ni e ya matitikal man. Ala metung man malyaring makatalastas king keyang isipan. Pasiknangan na la ring mainalub, at dirinan kapasnawan ding mapagal. Agyang deng kayanakan mimina la, ding kayanakan mangabual la king pagal. Dapot detang manalig king Ginu, ban pasaup, manakit lang bayung sikanan. Sulapo lang makipakpak anti ring agila. Mulai la, dapot e la magal. Lumakad la, dapot e la mina. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian meng lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sa kakalingwan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing sabla kung kasalanan, keyang pepatawaran, at king sabla kung sakit, pepakayapan na ku. King kamatayan, kakabus na ku, ing lugud na't lunus, pagkalub na kaku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tang kasalanan, ni ablasanan man agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Lawen yu, ing kekatamung Ginu, datang yang mitmung upaya, pasalan no ring mata ra ding keyang talasuyu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, "Lumapit ko kanaku, ikong sablang mapagal na at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku, dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku, at magaral kayu kanaku. Pablasang mamu ku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Mayan yang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku, dinan da kayung kapaynawan, ngana ning Ginu. Ninu wari naman pu kekatamu ing e papagal? Ninu wari naman pu wari kekatamu ing e matitikal? Atin siguru kekatamu ing magobra na lang magobra. Atin siguru kekatamu ing buri ra ing mapagal. Masaya la potang mapapagal la. Pero maski pa ring workaholic, daratang mu rin keng puntung sasagad la at misasayad la. Papagal tamu ngan pu, ale? Amen? Papagal tamu ngan. Anya nung papagal tamu, para kekatamu ing ebanghelyu ngeni, sukat tamu ngan makiramdam king Ginu, lumapit kang Jesus, ban nanung gawan? Pusanan ye ing paud ku, ngana, at magaral kayu kanaku. Deng sablang papagal, pusanan ye ing paud na, at magaral kaya. Papagal ka, at e ra kaintindian deng dakal a tau, deng taung pakamalan mu at kaninu ka magobra, lumapit ka kanaku, ikang mapagal la, at dinan da kang kapaynawan. Papagal ka at e mu aintindian ing kekang daralanan, lumapit ka kanaku, ikang mapagal na, at dinan da kang kapaynawan. Itamu ngan pu, itamu ngan papagal, lumapit ta kaya, panagkat na, ban magaral. Nanung pagaralan at kaninu magaral? Kang Jesus, a mamu at mababa lub. Mamu ya kanu at mababa lub. Ing pamaging mamu, malyari tamung akit king ganaka at katahimikan. Lawan yu no mu pu reng kasiping yu. Maganaka la pu ren? Mamu lang tupa o lupa lang mabangis a leon? Maganaka la? Lawen yu pu. O mataras la? Tahimik la o masigla la? Tandanan tamu, o ining tuturu ning Ginu, o ining buri na at kanini tamu magaral at mabiasa. Tandanan, ing pamaging maganaka at tahimik, e la tanda ning kenan, nune tanda no ning sikanan. Ing pamaging maganaka at tahimik, e la tanda ning kenan, nune tanda no ning sikanan a agyu mung kontrolan. Ing ganaka at katahimikan, tanda no ning sikanan a agyu mung dalan. Tanda no ning sikanan a agyu mung gamitan king kayapan. Sikanan a agyu mung gawan kayupayan at kapibabatan. Lawen yu pu ring taung tune matatag at matalinu. Aliwa retang masigla at dakal balung sabian, nune retang tahimik a lalaban. Denden tune matatag at biasa. Lawen yu ring taung tune matapang. Aliwa retang gugulisak king dalan, nune retang payapa kapilubluban arap ding mabayat dang pagdalanan. Lawan mu ring taung tune masikan. Aliwa retang akakit mung dakal pupusanan, detang lupang sayad at alang timan, nune retang makatiman mung makatiman, at detang e manyirang kasiyahan, denden tune matapang at masikan. Nanu pu waring sasabian tamu karetang taung anggiyang mabayat la pagdalanan, agyu dang tumiman? Sasabian ta pu karela, e wari, agyu nang dalan, nga tamu. Balu nang dalan. Anggiyang mabayat ya pagdalanan, akakit meng masaya. Kematen ya, pero akakit meng makiabe pa murin kareng tau. Balu nang dalan, nga tamu. Balu nang dalan. Detang taung e lupang aburidu, maski pa dakal na dinalan delubyu. Detang taung masala pa murin a lupa, maski pa minarap da lang dakal a problema. Balu dang dalan, nga tamu. Ing taung tune masikan at tune matapang, yapin itang payapa pilubluban, mayan pakiabayan, e milalako timan, uling balu nang dalan, balu dang dalan, balu dang dalan, uling balu dang kayabe de Jesus, mamusan karing beyatan. Balu dang dalan, uling balu dang abe re Jesus king dalan. Inya e la mayan pamatakutan, i Jesus mu yang karelang panaligan. Balu dang dalan, uling balu dang kapilan man e la malakwan. Mitauli la man karing bage, king yatu pane dang pagnasan ding keraklan, balu dang king banua, king Dios, at king keyang panimanman, kapilan man e la malakwan. Ing kutang, ika, itamu kaya, makananu mung pupusanan ing beyatan? Makananu mung dadalan ing kekang pagdalanan? Nung isipan mung ala kang kayabeng mamusan, aba, abe, talaga kang magisan. Pero nung akit mu mu ing katutuan, i Jesus bisa yang keka makipamusan, maluat na na kang panayan, at tutung maluat ning atsu king kekang kagulutan. Akit mu man, ing e gana-gana, e man siguru maging mayan, pero e ka magisan. E man siguru maging mayan, pero akit mu man, luntong agyu mung dalan. Bakit? Uling akalupa mu ne Jesus, megaral ka kang Jesus, mamu at mababa lub, maski krus, balu nang dalan, maski krus, gewa nang dalan, papunta king ganap a kapayapan. Inya anggat milalako ka pa kabibabatan, e ka migaganaka. Agyang papagal ka pa karing kekang laban, anggat magkamali ka pa at mitatakid king dalan, anggat atin ka pang bageng e agyung dalan, anggat mabie ka, e ka tutuknang lalapit king sibul ning sikanan at kabiasnan. Kaniti pung banal a misa, e mu para kareng sarili tamu, e tamu mu manalangin para king sikanan para kareng sarili tamu. Nune pasalamatan ta la rin kaniting misa ding sablang tau at kakaluguran a kekatamu makipamusan. Ding abe mung mangalagung LOC, ding abe mung minantabe keka at manantabe keka. Siguru mibabata at manupaya keka. Panalangin mu la at pasalamatan mu la kaniting banal a misa. Aduan mu ing karelang kasaplalan. Ika man sana, lagi ra kang akawangis, akawangis taya ngan sana i Kristo, a mekipamusan karing kekatamung kasalanan, minaku karing kekatamung kainan. Paturu tamu kang Jesus, mamu at mababa lub, ba nanu man ing mabayat tang dalanan, balu tamung dalan. Amen. Talakad ta pu ngeni at iyampang tala ring panalangin ning kekatamung balayan. Kapatad, manalangin tamu king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a mitubud king keyang Anak, a ing panyatang na paninayan ding sablang bansa, at ibulalag ne king kawakasan ning panaun anting Ari ning alang anggang ligaya. Manyawad tamung sikanan kaya at paturu tamu king kayang kababan a lub, king kayang kamu, king kayang sikanan, ban abalu talang dalan ding kekatamung pagdalanan. Nga tamung manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing maglakbe, libutad ding kagutgutan ning yatu, para king Papa, ding kekatang obispo, pari, madre, at sablang magobra para king panyatang ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing sablang bansa, matipun la sana king kayarian ning kapayapan at ustisya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king kasnawan ding kalulu, ikatula ring ating kapanandaman at ikaligtas ding malulupig, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para kekatamu, libutad ning tula at lungkut ning bie, parati ta sanang pag-imbutan ing panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Yabe tala naman king kekatamung panalangin i makapasubali dang kayaduanan di Glenn Sagum at i Doktora Jemmy Sagum. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. Ginu a mikabus kekami, ibat karing tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang ning kekang ligaya, o kekaming Talapangabus, potang ibulalag na king yatu ing upaya mu at lugud. Ituru mu kaming mamusan karing beyata ning bieng mitmung kababan a lub at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malapit ning Ginu, pusu yu bininyagan, e tayu pagsadya marangal a bisita, ating balang tau sarili sadya, at Kristo milubya king kayang panyatang. Uling ika ing kaligtasan mi, O Ginu, kekaming santungan at kayaplasnan, misan papalayan mu keka yang aslagan, at ing yatu king lugud na ning Dios Atma. Kapurian ketang ibie nang alang angga, ing ketang panyatang miras ing kaligtasan, kayabe ning Ibpa, ika ing sasamban, at ning Espiritu ngeni at kapilan man. Ing pampangga ning Lord, Puri ka, Ginung Dios ning meto, singkuban uli ning kayapan ting gabun. Ing pagala ning tau para kekami magawa naman ning kaladua. Ipuri ing Dios. Pamilatan ning Ing isang laging pusu yu bininyagan, e kayu pagsadya marangal a bisita, ating balang tau sarili sadya, at Puri ka, Ginung Dios ning meto, singkuban uli ning kayapan ting gabun. Iting alak, alak ibat karing ubas, ing pagala ning tau para kekami. Kekaming santungan at kayaplasnan, ing daraun mi keka, ikit mung kapakumbaban. Papalayan mu keka yang aslagan, at king yatu king lugud na ning Dios Atma. Papurian kekami, ibie nang alang angga, ing ketang panyatang miras ing kaligtasan, kayabe ning Ibpa, ika ing sasamban, at ning Espiritu ngeni at kapilan man. Ing pampangga ning Lord, at tulisak ning mabilyag, malapit ning Ginu kayang papasyag, linis ing kayundang nung kayang daralan, kanitang masanting ing Ari ding ari. Inisan na ning pusu yu bininyagan, e kayu pagsadya marangal a bisita, ating balang tau sarili sadya, at Kristo milubya king kayang panyatang. Uling ika ing kaligtasan mi, O Ginu, kekaming santungan at kayaplasnan, misan papalayan mu keka yang aslagan, at ing yatu king lugud na ning Dios Atma. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pabanalan mu sana reting ain a yayampang mi keka, katmuan mu ring pusu mi king sala ning Banal a Espiritu, meyagyag king alimbawa nang San Ambrosio, parati mi ya sanang ipasyag ing mensahe ning kekang lugud nuke man karin. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe ing alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Tuya ing banua at yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana king kakatas-katasan. Nuan ing daratang, nuan ing daratang, king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios kang mayupaya. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi king kaba ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, i Jesucristo, atsu busal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palinuan ne kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan ing tinape antimo ing depatan na kanita, para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O mapamakalulu at mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikongan at mangan kayu kaniti. Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, binie ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu. King kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu, anggana potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ya ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. I Jesus ya mismu ing miyayain king bie na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan me ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan me ing banal a kapulungan mu mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, lalung-lalu na i Maria Corazon a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika i makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu, tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga, karin kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, ding martir, i San Ambrosio ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Mitmung kapanaligan king Dios Ibpa tamung atsu banuang manantabe kekatamu king dalan ning bie. Maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Pigdalanan mi king aldo-aldo, bie mu mipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, milalako karing kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, milalako karing kasalanan ning yatu. Kamatayan mu, binyayan ding yatu. King uli ning kabanal-banalan a katawan ampon daya, ikabus mu king sablang kasalanan ampon dewa kami. Papanatilian mu kung tapat karing kautusan, at manga e mu paintulut ing mikawani mu. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo ing kayantabe tamu king dalan ning bie, makipamusan karing sablang beyatan. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Matas at magsadya, mabinyagan, kapilan ya man datang, ligaya man datang, kapalan yang manaya, king kayang Datang ka at malaus king sablang sikalulu. Pane ku ikabus king sablang kakaluluan at kayalibusnan. Datang ka't ipairal ing katuliran, ing pusu ning palisak, kapnuan king kekang grasya, ngeni ika mu ing kekang kamanayan, datang ka't epaiwala mu ing malam, lugud mu kekami ya ipagkalub. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening mipasiknangan kami king kekang sakramento, parati mi sanang atukyan ing alimbawa nang San Ambrosio. Saupan mu ke sanang matatag talakad king pamaglakbe mi painturu keka. Mipamatulan kapilan man king bangketing sidya mu para kekami karin banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Keng pung daratang a Biyernes, ing misa tamu pu keni king parokya, December 9, alas 6 ne pu ning abak, ala pung misa anggat panapun. Pasibayu pu, December 9, ing misa tamu pu keni parokya, alas 6 ne pu ning abak. At bukas pu, aldo na pu ning solemnidad ning kalinis-linisan a pangakagli nang Maria, obligasyun tamu pung eganaganang Katoliko ban simba. Agkatan tala pu ring kekatamung siping bale at pamilya, ban simba kaniting aldong a iti. Alas 5 ne rin pu ning imedya ning gatpanapun ning misa bukas. Pasibayu pu, makayawad pu karing sablang Katoliko ing simba king aldo December 8. Amen? Amen. Patse pu e da ko ikit bukas, tindanan da ko pu metung-metung lupa. Karing sablang beyatan ning bie, paturu tamu king Dios. Ban abalu tamung dalan. Makatiman tamu, maging mayap tamu, agyang pang nanung daralanan tamung kasakitan. Yan ing pag-aralan tamu, mag-aral tamu king Dios. Mamu at mababalug. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia ampon pakamalan king bie. At ipagkalub ne ing pekamalalam nang kapagnasan ning kekong pusu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.